Voikhat cu Pathian nih chaklei Israel pennak ah a ummi profet Hosea kha a auh i, "Va kal law mi zuangzam nu Gomer kha va ṭhi law fa va ngei u," tiah a ti. Cun Hosea nih cun Gomer cu a ṭhit i fapa an ngei. Gomer nih cun fa an ngeih hnu zongin inn ah a um loin khua chungah a kal tawn. Cun fanu an ngei ṭhan, cu zongah Gomer cu a nun ai thleng lo. Cun a pathumnak ah fapa an ngei ṭhan. Cun Gomer cu fa pathum a ngei zongah a nun ai thleng hlei lo i nikhat cu a fale hna le a pasal cu a chuahtak hna i midang pa he nuamhnak aa celh ṭhan i cu hnu in cun a rak ṭin ti lo. Cu tikah profet Hosea cu a ngaih a chia tuk i kehkuai in a um. Hosea nih cun a nupi Gomer cu a duh tuk. A nupi a um lo hnu in cun lileng ngai in a um. Cun Pathian nih Hosea cu a kawh ṭhan i, "Hosea, zeitluk in na nupi Gomer kha na dawt i na duh, zeitluk in na tuar kha ka theih. Cu ve bantukin keimah Pathian zong nih ka mi Israel mi hi nangmah nih na nupi Gomer na dawt bantukin ka dawt ve hna. Ka dawt tukmi Israel mi nih hin Gomer nih an kaltak le an hlawt bantukin an ka kaltak i an ka hlawt ve cang. Na nupi Gomer na dawtnak cu dihter sawh hlah. Keimah nih ka mi Israel ka dawt peng hna bantukin. Cucaah va kal law Gomer cu va dong ṭhan. Cu hnu in ka mi Israel mi hna sinah an sualnak chungin an zam nakhnga ka dawt hnanak hi va chim hna," tiah a ti. Cu tikah profet Hosea nih cun a nupi nih a kaltaknak nih a lung a fahter tuk bantukin Israel mi nih Pathian a nawl an ngaih lonak nih zeitluk in dah Pathian a lung an fahter kha aa fiang. Cun Hosea cu a va kal i a nupi Gomer mizungzam nu cu misifak pa salpa sinah khan a va hmuh i cu pa sin in cun hmunpha 15 le bali homa pakhat le mitsurhang thaw khat in a nupi cu a va cawk ṭhan. Cu hnu in cun profet Hosea nih cun Pathian nih a chimh bangin Israel mi sinah an sualnak in Pathian sin leiah an kir lo ahcun dantatnak nan hmuh lai tiah a chim hna. Hi profet Hosea le a nupi nun nih a kan cawnpiakmi cu kan dawtmi hna nih a kan kaltak i kan duh lo ningin an um tikah kan ngaih a chiat tuk bantukin kannih zong nih Pathian a nawl ngai loin kan kaltak tikah Pathian a ngaih kan chiatter tuk ti kha a kan cawnpiak. Pathian nih cun sual dantat kan ton nakhnga lo caah a Fapa Jesuh Khrih hmangin a kan auh ṭhan.